Ma ni leen ana ñi nga xam ne dañoo bëgg a sañse lu tëj, sañse loo xam ne soo génnee ñëpp dañ lay naan sañse nga. Dawal gaaw fi nga xam ne moom mooy marché HLM ci waa kër Serigne Mourtala. Bépp sañse bu bëgg rek, soo fa demee diñ ko fa daldi gis. May la woo, xoolal li ci ay lavaya. Ah waaye yemul foofu nag, ak li nga xam ne moom mooy ay mbaseris bu ci li nga xam ne nag moom mooy ay wax yu qualité. Ma ni la woo, yemul foofu nag, ñu ngi leen jaay li nga xam ne moom mooy brodé, lépp am na fa. Ma ni la woo, wootal ci numéro yi rek, daal di doxantu foofu ca marché HLM ci waa kër Serigne Mourtala. Ma ni la woo, ñoom dinañ la jaay, xewale lay doon. Ma ni la woo, soo fa demee rek di Aca. Yasama xu garna meen refna kan meen mbaan. Saltigi ke cooxtira cer. Oxe leyel saltigi Duguda. Duguda Ñing. O yaal langem Ñaxar. Yaal Ñaxar ngoor ke. Um bugo leya nuun kene xew ka ndiig ne. Saltigi we leya naq to leye ndiig kaga wage ref. Ay Duguda ke. Bo jigim ne buguma. Waaw, kaga ref. Um leya nuun ne a teɓale roog fe soom nu mbugu nan gilu. Nan gilu leya saltigi Duguda. A dama roga feet alxames. Ale ar dama roga feet alxames. Moy fo jigim ne buguma. Bat baba. A dama roga feet alxames. Ay. O koro xe fadna o xooyle. O koro xe fadna o xooyle. Oxe leyange bes leŋ, bes ɗik, bes tadik, bes ɓetik, o tew ole fad nuwit ka mbo to ba gara saqa na fo bulo le te leyan ya diw ta jeg dara ja. Oxe na fag ka tel na ba fanooxit na leyine fadkino de no fanangan an no fadit kan. Oxe na fag no fanangan. Oxe na fag na. Leyime o fiyu garat na ma wo fiyat kino korganan a jega ta de koro ma fo xe. Ey, joka njal saltige Duguda. Oxe na fak na xoyole xeya a layel fadara jofo njaƴo ngaasinik batiid. Ay, me ngor ke. Ne fo kene xewa saax le. O yenga jega yaal de Duguda. Ay, o yenga jega yaal Duguda, roka kam ngel ne. Dafa roga fet alxames kaga nano gooroxe na toxa ba fan nuwit na leyine fan kino no fanangan de semaine naga o xano de lenge ga it be fiyan no xamo nax. Joka njal a jabu. Ga kiro. Na bagar na bagar bagar o waga jik kene lay tagano sarik fo langa mboy fo fom xudano le kamit o cono pañ yam bagar na kala ngen no na be me yande dem ka duma de ɗom ne. Kaga leera de, Duguda layun. Bagar na nit ni ka duma wa andu tagano sarik fo fom xudano kamit na fo langa mboy o go xeñ baba go xuna leyim lakas de na na wat kan. Fom xuran o cooxna ten ta ɓogooxin. Kamana ko jegim ne buguma so koyal feo kam go kono andoona yee ka inoor Ñaxar fo to andoona yee pin ko bugoona gar ka sigi waññakel um gata programme len o njaxo ndooxe kam ñoo cel ke ta bugo jegin ta bugna. Joka njal a cabu, maxey nan gilwang de, wom nan gilwa de, aca ley ta xool. O njaxo ndax kam ñoo piye ta bugo jeg ke ta bugna de kaaga waageer ta xadi. Ale ta xadi. Bilay. Duguda Ñing na leyan de ngor. Xadi bo timisa maya xoole ka ɗoma a dem tagid fe a gidake a soɓiwe kaaga taga ɓaayo xadi. Ale xadi e xooxle ka ɗoma bo timisa maya. Fata xool qac. Kaga Duguda leyan. Wala ko suufa kamene xoyle moof waagimo moof um laya xam fuut kin barke BS. Som passé anga maaga um leyne programme nene o kooro leŋ oxe inoora Ñaxar mene andoona yee ka fal valise fe. Fata xool waay. O kooro xe andoona yee ka fal valise fe Ñaxar a garanga bo waxal jag on fo tew oxe andoona yee ba inooxa mene ka saq o qolo kene buntu bal so ka fal fo mene andoona yee ka fal fo andoona yee mane mene wata xa ɗox daan. O kooro xa simena Diouf o heblan me nda waaga xaƴi den ta ɓut Puk Diouf. Kono xano gorgorlu de kooro xe ko leyem ko maɗa na ko sadar. Ale nda ko maɗa. Sadarim kam woot. Duguda na leya de ngoor ke Duguda sipa do yal. Maɗa bo suusa. Ale ka maɗak bo suusa. Saltigi fe na xooy tuwa yaalo ngol o yetanga bonga talle o yelanga manqué andoona yee ka tuqa talle so ngayox ne mat paama nene nam kene xewa maaga ya o jega tawle andoona yee ya paama xon ne fa ndiki leyime ama tax koy dena a manqué a kaga tigi fe ke no ngoy. Yaalo ngoy oxey ne moof na. Oxey nanang layta xool. O retanga bo faam la fo o ngoy wo sutwa fina xa toxa baafey retanga tal le andoona yee maene ka ref faam fe so nqoox ne mat paama ne so nqoox ne ka mat paama kolog tiidole. E ngaax ne rek paam o kolog tiirole. So mang ndok paama tal le o mang ndeɓonge. Ale mang ndeɓonge goma tal. Ma refna rima fule. E ande ndax o mang xa fure Layta xool. Fata xool. Tal le kaga a xool o mang o toxa tal le te dak nqoox no fel nqañel ngayoox ne saldika saqu ngaloox ne ka yaaco ɗaar so mang ne xoy toxa tal le a saq saldika xin mang na andoona yee rima fule. Ta leye xanjaro de. O yaw jekartoode me maaga suq ne bo um laya taxu nafa ndiki miña fule. Ale so Jakarta bo dekin o kiinoxa te toxo korole. Ay waay Dougouda sipangam kam xel ne goor ke. Ay waay Dougouda. Waaw waaw. Ay waay a ɓaƴtangal ne de tas. Kan leya o maɗak tek nami saqu maɗak ne. Maɗak ne ndiki kan politique ayo caxana leya kan mbitna wiin we mi tim kayit na o kiin mi tim ka la o kiin. Attention leyma saltige lo kerangam de na attention ten leyna maaga fagun faak fop ka im ten ka jegna. Kon passer anga maaga nuun saltige ke andoona yee nuun ngenu kota meen ka nuun andunduraa nuun tena mandurana nuun o qul ke andoona yee miñe tol 8 fo ɓaxañ ka tol ta fule sama ndundurala nuun ɗetanamo tenoyo. Ɗum ni yaade yaam ka leer na andunduru o qul ke andoona yee miñe tol o xiid a ɓaxañ ka tol ta fuleyo. Koxe in mbogu a Niakhar tenam taxi andoona yee ten na iro Niakhar a eta Fatick ba faamu CM na a fi maaga soq ne est ce que ga'ano. Attention leyma saltige lo kerangam de na attention ten leyna maaga fagun faak fop ka im ten ka jegna. Kon passer anga maaga nuun saltige ke andoona yee nuun ngenu kota meen ka nuun andundurala nuun tena mandurana nuun o qul ke andoona yee miñe tol 8 fo ɓaxañ ka tol ta fule sama ndundurala nuun ɗetanamo tenoyo. Ɗum ni yaade yaam ka leer na andunduru o qul ke andoona yee miñe tol o xiid a ɓaxañ ka tol ta fuleyo. Koxe in mbogu a Niakhar tenam taxi le andoona yee ten na iro Niakhar a eta Fatick ba faamu CM na a fi maaga soq ne est ce que ga'ano. Leykim simangol de nu ngada ɗeetaxin a paax a paax o ɗeetanga ami ba ñaaƴa ka fi we meen mu teg na yes ka jegat o saax o ɗomo le to ami tere sume saax o ɗomo la ami tafale saqu. Som passer anga maaga saltigi ke ngen na Bawol etana matal la andoona yee ten inooru ba me o Ndiarème a kame wala fo o taxi le. Saltigi leyime saltigi rokke langem na bonde ko alayime tan na o mbiya attention. Leykim simangol de nu ngada ɗeetaxin a paax a paax o ɗeetanga ami ba ñaaƴa ka fi we meen mu teg na yes ka jegat o saax o ɗomo le to ami tere sume saax o ɗomo la ami tafale saqu. Som passer anga maaga saltigi ke ngen na Bawol etena matal la ando naye ten inoru bame o Ndiarème a camion le fo o taxi le. Saltigi leyime saltigi rokke langen na bonde ko alay me na o mbiya attention. Allah ngen kam ñifiñ ma dako ñifiñ ma ten tax ten da mbiya fop neno ga ka refane ram parce que kam ga Allah ngen kam ga ifig na kam gar bo man bayo fa ten kam rorong wa ga maga ifig wa ngorgorlu yo kam ala ngen. Dura bo o fogole wiin temeed a njeg jam a fam leyano salte es kam xijta mene fo saltige a salma te leye kama logole genu um fe a langem Ñaxar oxu an na a langem anda ye saltige ref maaga oxu wagan nga xam a langem tag a langem tig o kiin salten waganiram lakas a wora baba xam rek o jegim jam ke leya jajak kam rok maaga parce a dodan etan le o yoranga kam ni ma nim ka ko ni ma fi nim ɓek nim ɓetu ɗik fo ɓak tawne gamat pam mbiyatole maga ino ta tampoy ka jajak num layta mbine ando naye o jilanga dodan le.